Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче Чӑваш Республикин вӗренӳ ҫинчен калакан саккунне йышӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ документ тӳлевсӗр тата ирӗк Патшалӑх чӗлхисене, чӑваш тата вырӑс чӗлхисене вӗрентмешкӗн пур услови те туса параҫҫӗ. Шкулчченхи вӗрентӗве ҫӗнӗ стандартсем кӗртме палӑртнӑ. 2014 ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнчен садикре ӗҫлекенсене тӳлессине тата оборудовани туянассине республика бюджечӗ ҫине тиеҫҫӗ. Садике ҫӳренӗшӗн ашшӗ-амӑш тӳлекен укҫана ачана пӑхнӑ ҫӗре яраҫҫӗ, ыттине пӗтӗмпех вырӑнти бюджетран саплаштармалла пулать. Республикӑн Вӗренӳ министерстви хӑй ҫине те пысӑк яваплӑх илет. Кӑҫалхи сентябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне тӳлевсӗрех Чӑваш Енри мӗн пур шкула вӗренмелли кӗнекесемпе тивӗҫтермешкӗн тӗллев лартнӑ. Республикӑн ҫӗнӗ саккунӗнче ҫавӑн пекех пултаруллӑ ачасене, сусӑррисене вӗрентессипе, шкулта ҫӳремелли тумпа, ялти шкулсенче вӗренекенсене ҫӑмӑллӑхсем тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем те пур. Малтан шутласа пӑхнӑ тӑрӑх, республикӑн вӗренӳ ҫинчен калакан саккунне пурнӑҫламашкӑн кӑҫал 28 миллион ҫурӑ ытла, ҫитес ҫул 1 миллиард та 280 миллион тенкӗ ытла хушма укҫа тупмалла пулать.